Дүллүкүм нэһилиэгин олохтоохторун, эһигини бука барыгытын бүгүн Республика Судаарыстыбатын күнүнэн итии истиҥник Дүллүкү дьаһалтатын уонна депутаттарын ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Ыраах 1990 сыллар сыллар диэки Советскай Союз сууллар кэмигэр биһиги Михаил Ефимович Николаев туруорсуутунан бу Саха сирэ туһунан сувереннай государство быһыытынан үлэлээн хамсаан статус ылан кэллэ. Ол онтон ылата биһи республикабыт туһунан бэйэтэ былаахтаах, туһунан гимнээх, туһунан гиэрбэлээх буолан күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии-хамсыы олорор. Бу суверенитет государственность ылыыта Саха сирэ сайдыытыгар, экономическай сайдыытыгар туох да үрдээх улахан суолталаах. Ол курдук туһунан биирдээбит гиэрбэлээх, туһунан былаахтаах буоламмыт тас дойдулары кытары сыһыаннаһыыларга, тас дойдулары кытары кэпсэтиигэ бу туһунан биһини туһунан былаастыба курдук көрөн үлэлээн-хамсаан кэллибит. Онтон ата бу элбэх ылааста билигин даҕаныттан бу хаһыра хайда турар Таа курдук бу быйылгы да буолбут быыбардар көрдөрдүлэр. Саха сирин бүтүн Россияҕа биһиэхэ билинэр уонна биһиэхэ элбэх депутаттанаммыт даҕаны ол элбэҕи туоһулуур. Онон өссө даҕаны Саха сирэ хайда туруо таах биһиги 2022 сылга Саха Республиката 100 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Ол оннуттан билиҥҥэттэн элбэх былааннар, үлэлэр хамсаан үлэлэр күүтэллэр. Онон эһигини бука барыгытын бу судаарыстыбаннас суверенитет ылбыт көмөтүнэн итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн, Саха судаарыстыбаннаһын күнүнэн Дүллүкү олохтоохторун, ыалдьыттарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, тус олоххутугар ситиһиини, дьолу, саргыны. Уонна бу билиҥҥи кэмҥэ дьаҥ ыарыыта элбээбитинэн сибээстээн, дьаҥ утары прививкэни кэлэн ыларгытыгар ыҥырыа этибит. Сахам сирэ, чэчирии сайда тур! Махтал эйиэхэ Сахам сирэ, ийэ буоргар миигин төрөппүккэр. Ийэлии эйэҕэс көрө-истэ иһирэх тыллары эппиккэр. Махтал эйиэхэ Сахам сирэ, кыталыгыҥ ыллыыр мин сүрэхпэр. Бу махтал эйиэхэ Сахам сиригэр, аар аҕам, күн ийэм буолбуккар. Махтал буоллун эйиэхэ Саха сирэ, утахпын ханнарбыт уйгулаах уугар. Аһаппыт-сиэппит көтөр-сүүрэр, булкар-аскар, ойуургар-хонуугар. Махтал эйиэхэ Сахам сирэ, дьолбун-үөрүүбүн толору биэрбиккэр, мин төрүөм этэ Саха сиригэр иккистээн төрүүрүм да буолла. Дойдубут аатын ааттата. Тоҥ тураҕырдар. Күргүөмнээхтик үөрэниэҕиҥ, Үлэлиэҕиҥ! Чөл доруобай олохтонуоҕун! Үрдүк чыпчааларга дабайа туруоҕуҥ!